kwaa, kwĩkĩĩthya kana kĩla ĩvinda yonthe, Yes. Nĩ twĩ na mix maũndũ aa ma kĩ-mĩtandao, maũndũ ma kĩ-mũsyĩ, ũkethĩa ĩndĩ ve na maũndũ ma mũthemba ũsu kwete kwĩthĩa nĩmakwĩkĩka, na nĩmakwete kwĩkĩka mũno na maaffectĩte mĩsyĩ mingĩ mũno vyũ. Okay, sawa sawa, tĩvo nĩ kĩnene nĩtwamanya. Na ĩndĩ tũtathuthya ithyĩ ta andũ. Eka tambĩe kwosa simũ sitũ, nĩkenda mashabiki maitũ nĩmachangia. Yes. Hello, Mũtongoi FM. Yes, DJ na Kizito. Yes. Mwamu Kara. Nesa, ngalĩko sya Ndono mũkwĩasya ata? Ndono mũkwĩsya. Yes. Ĩ, na matukũ aa kwa vyama vandĩte ona kathĩna ka issue kĩngĩ nĩ kwata, lakini kwona ta thĩna. Nĩ ngalĩko syĩva? Ndono. Baba Ndono, lakini nakwandĩka nĩkwĩthĩwa no kũsyokie mĩtambo. Okay, sawa sawa. Ĩ, nĩ katika nena nĩzi. Nenda kwĩa, ithyĩ nĩ nalũkya vana nzoka tangaza kwa media nini. Ani vana mũndĩte vana Facebook, Insta, TikTok, mũnini no kũsoma kĩla kyonthe mwendete. Ate masoma kũthi nĩ wananga mũsyĩ ati wona ta ũũ watetheka na ndĩngĩ vana menenga advice syakwa na ve mũndũ ũtanenga advice yakwa yakwa kũtoma kũnenga advice yakwa iko, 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 na the more wamina kwana kwakwa yambie kũthekea. Lakini ona ala mũndũ akũtete na nzĩla yo. Yes. No ĩkĩnĩ sya kwaku nyũmba ndoleta imalya nza na vai mũndũ walema na ĩsu sikĩtia kwaku ũkĩthika ũkwĩkala isu sya kwaku ndoleta kwa media. Ĩĩ. Ũka msemo na ndole kũkĩla ũthyũ ũũ wa wambĩasya kana ĩkalye makai makwa nini na ndavye nĩlĩka. Nĩsyaasya rafiki waku ũtona mũtavya kĩndũ waka kwandĩka ino katetheka. Ve marafiki twĩmo lakini ma ũvika kwasya kabisa. Na mũno wakwasya, inyuĩ ũkambĩĩa ũtambĩa kũna kasya na mũtavisye watuĩkaa nĩ mbia nĩ yona. So mwa kĩndũ kya kwaku, isu kote kĩndũ kya kwaku akovyala manyĩka nĩ ũmwe na ũmwe. Atĩ isyasya ĩla tũkwandĩkĩthya, ĩla tũkwenda advice. Ĩsyasya kũmantha mũndũ ũtonya kwandĩka isu mũndũ na ũkwĩsya mĩenendo yake. Ve mũndũ ũtonya kwosa akakwandĩka isu, lakini ũtembea nake nzĩa ila wĩsaa ĩkalaa nzĩa ila sitatethya. Kwa ũu nĩ kĩndũ kĩtonya kũvĩtũkanĩsya mũno na mũndũ serious sya kwake avinyĩe kwake. Okay. Ũtukũ wa nĩ wa Mumũsila va Ndono Nairobi. Mumũsila ngalĩko sya Ndono Nairobi, aumĩte ngalĩko ya kĩsionĩ kĩtawa na ĩndĩ Lower Yatta Mumbuni, na nĩwasya na ĩndĩ mũndũ siri syake avingie sya family, ekale nasyo kwake, aĩ kotinda aitavya wanda, nũndũ wa kwĩtha wanda na ĩndĩ ndwĩ ripoti ũtaete. Kĩla mũndũ wothe na ĩndĩ asya okesa ethĩa na ĩndĩ nakwĩa ndunianĩ ve na andũ aingĩ. Yes, ala na ĩndĩ me ma single mothers, matiie mĩsyĩ yoo, amwe matiie mekananga nemo. Ona ve single fathers. Ya single fathers, amwe nĩmatolongalile mĩsyĩ maananga nemo, na no mekwenda kwĩthwa me majority. No mekwenda kwĩthwa na ĩndĩ me aingĩ nthĩnĩ na ĩndĩ wa ũlĩmwengu, na ĩndĩ wa ũtiwa kana wa ũtiana. Na nĩkyo kĩtumi na ĩndĩ tĩkwasya you must be very keen, na ĩndĩ wĩvosi syĩndũ syaku nthĩnĩ wa social network, na wĩnengwa advice. Sawa sawa? Hello, Mũtongoi. Mũtongoi FM, ĩĩ, sika Mũtongoi. Yes, karibu sana. Ĩĩ, no, ti ũseo ĩ. Ti waĩlu kumaalũkya mũsyĩ waku, ndwaĩle kumaalũkya mũsyĩ waku. Nũndũ ĩla woona wathi vuvu waumaalya. Nĩw'o ũkwĩka weeyĩkĩĩthye syĩndũ imwe nĩsyaĩle ũvikanaw'a, ti sya kũtwaa mbee. Ĩĩ, ti ũseo. Okay, sawa sawa. Ĩĩ, nĩw'o, nĩw'o. Asante sana. Asya ti ũseo. Thank you, sawa sawa, mami, mami, okay, sawa sawa, thank you. Na ĩndĩ ũsu nĩwatũnenga na ĩndĩ woni wake asya, na ĩndĩ yo ti ũseo nũndũ wa kwĩtha yu ndaĩle na ĩndĩ kwĩta mũvya mbele ya kuku wengi, nũndũ wa kwĩtha kĩla mũndũ wonthe etha na ĩndĩ atendwa kaveke kala ke nthĩnĩ wa mũvyanĩ ũsu, ose kĩla ũkwosa. Na in fact, majority nthĩnĩ wa social network manengana ũtao ũte waw'o. Na ningĩ tiw'o? Yes. Ningĩ kw'o kĩla ũkwenda nĩkyo makũnenga. Kĩla ũkwenda nĩkyo makũnenga. Yes. Yu wona ũtĩvosi kĩndũ kĩĩ actually. Wenda reaction. Wenda reaction. Nasyo nũũkwata. Wenda like. Ai, yo ndũkũikwata ningĩ. Comments. Ndũkũikwata. Nĩmakũnenga. Ndũkũtavya syĩndũ. Mavinda maingĩ ũyu ũkwete kwĩthĩa ti ile ĩvinda. Ve wathi wa madam ũmwe wĩtawa Rose Muhando. Wainie asya Facebook, Twitter imekuwa mahakama. Mahakama. Imekuwa hakimu. Hakimu. Yani, ile nĩtwatwĩkĩte court. Ĩla kwĩsĩthĩa kwĩna differences kana Yes. Kwĩthĩa andũ matekwĩw'ana nthĩnĩ wa mĩsyĩ. Kana ĩla ũkwenda kũthi ũkethĩa andũ mekwĩw'ana, ona mawĩanĩ, kana maybe nthĩnĩ wa social gatherings, kana ikundinĩ. Ũkethĩa andũ makaendaa mũndũ akapost Facebook kana akethĩa va TikTok. Akasya, kĩ na kĩ, ũkona andũ maandĩka, ũkethĩa ĩ kweli. Aya mũndũ akanengane ngelekany'o, kĩ nĩ kĩneekĩkie na kĩ nĩ kĩneekĩkie na aĩlĩte kwĩka ata. Ũkona andũ mamũnenga kyaũ? Judgment. Ona nthĩnĩ wa TikTok ve na page ũkwete kũthi ũkethĩa specifically nĩ sya andũ makwete kũka kwa ngelekany'o ethĩa nĩ na mũndũ ĩkwĩtwa Mũthonzwe, tũkosanie, ngamũsikata vau nthĩnĩ wa TikTok. Nĩkenda asomethw'e masomo. Ningĩ akasikatwa vu, kwani ĩkasomwa akeyĩw'a nthĩnĩ wa TikTok. Wa TikTok. Na mũno mũno ĩthaa ũtukũ. Sawa, sawa. Hello, Mũtongoi FM. Yes. Wa mũkatha kuna Kaleli. Ĩĩ, nesa vyũ. Ĩĩ. Wona mũndũ ũkũtũma isamũ sya family yake katika mtandao. Ũndũ ũsu e maiũ indĩte Kĩtui. Nĩ Kĩtui Masaũ kana Makueni? Ĩtindi nesa. All right. Aya. O kana. Ũsu nĩwamina yu. Ase yu wona mũndũ nũũpost syĩndũ syake nthĩnĩ wa social network, especially sya family. Mũndũ ũsu ve syĩndũ, ve maiũ make windĩte Kĩtui. It means ve syĩndũ syake watiie kũndũ. Maanisha syĩndũ syake ite kamilivu, watiie kũndũ. Wa mũndũ ayo, watiie Mwĩlũ. Sawa sawa, ndĩsĩ Mwĩlũ nĩyo yĩ kyaũ. Anyway, sawa sawa, asante. Tena kwa reaction syenyu masaa ma mwendo wa saa 7 45, ĩndĩ kwĩsĩla nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi FM, ngwatanĩonĩ ya Mũkamba. Yes. Hello, Mũtongoi FM. Hello. Mũtongoi FM, hello. Zito. Yes, wamũkĩte ata? Aĩ, namũka nesa vyũ nĩ mũima. Ketheke mũna ũsu. Nĩaketheka sana, tene nao. Aĩ, ũsu etawa ngavana wa Kĩkuma wa ngalĩko sya Kathenge. All right, karibu sana. Ngavana wasyo. Ĩĩ, ngavana wasyo. Wona nĩ mĩtambo ũkĩte nesa vyũ. Asante. Alĩa ngũtavye. Ũkesa kwona mũndũ ũno ũkũta syĩndũ syake sya mũsyĩ. Ũndũ ũmwe vyũ ya mũtumanu. Ĩno nĩkyo ndũtonya kumaalya syĩndũ syaku sya mũsyĩ ũmanyie na mũka wa ĩposti kũu mĩtandaonĩ. Ũsu kote ũtumanu mũthũku. Wĩkana no wĩtasya mũkekala nĩ mũkekana mwamine kĩndũ. Mwanavika kũu. Atĩ ĩmwe. Thank you. Asante sana. Sawa, sawa. Tena kwa reactions yenyu, mawoni menyu, maũtũmani menyu. Nĩkatethya na ĩndĩ nĩwamina ũtũnengeleelya we woni waku ta mũndũ nĩ mwaũ. Nũndũ wa kwĩtha na ĩndĩ kĩndũ kĩ of late. Wano kĩsito wasyo na kwĩna makoti meũtwaiwa nthĩnĩ wa social network. Yes. Ũkayuka some wokumu, kanengana thĩna waku, ũketha kĩ. Ũkethĩa nũndũ nũkosanie na inya syana. Ũkethĩa andũ mevu kĩla mũndũ ayasya, "Oh, no simũ yake, oh, namwĩthĩie, oh, na netaa mũtwĩ, na nekae, na nekaa." Ve malawyers me thaavu. Ndisena ve malawyer masomee mĩao kana. Ningĩ ti sya social network ningĩ. Kathi makakwĩa we nũnekie naĩ. Ũkw'a? Aku nũnekie naĩ. Ũkata vaini wa silingi 500. Ũkw'a kĩsilo social network kĩla mũndũ onthe ethaa e qualified. Ethaa e qualified atĩ. Oneva nĩ profession yĩva. Yes. Walika mũndũ onthe a social network ethaa e qualified. Wĩw'a atunya judgment syake. But imwe nĩ limitation. Yes. Ona ũkona twona forum ingĩ sya ũkona kũu nĩ single mothers. Ũkona malika ũkew'a kũngĩ andũ mekwĩta kĩ na kĩ. Walika ku kwĩthaa na solutions sya kĩla kĩndũ kyonthe. Sawa sawa. Yes. Na ĩndĩ yu mũthikĩsya nĩvo twende na ũmanya we ta mũndũ. Kwĩsa mĩtambonĩ itũ yonthe no wĩse nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi FM. Na ĩndĩ code yitũ na ĩla nĩ 23915. Na ũtũme ũtũmani waku vau, nĩketha ethĩa nĩtaũsomea kwa nzĩa ĩla ĩngĩ yaĩlĩte. Ũkũna simũ nĩ 0783556411. Hello, Mũtongoi FM. Hello, Mũtongoi. Yes, wamũkĩte ata? Nĩ Pausie Jacob Musyoka kuma Nzalae. Karibu sana. Karibu sana, Nzalae nĩ kũseo. Nzalae kũkĩte nesa. Sawa, karibu sana mĩtambonĩ ya Mũtongoi. Ĩĩ, yu ĩ. Mũsyĩ mũthaaĩku. Ai ũsũngĩo ũtaete. Na ũsũngĩo ũla waĩle kũetwe vau nĩ ũsũngĩo mũthũku mũno, andũ makumaalũka nza ũndũ ũtaĩlĩte. Ĩĩ mwa. Okay, sawa sawa. Atũmĩa ndeto ĩno yĩtawa mũsyĩ mũnyaĩĩku. Ndwĩ ripoti ũtaete. Na nĩwĩsĩ pe ũmblame, tũendete ũmina na ĩndĩ ti kũisya ũla waĩle ũmblame wa nthĩnĩ wa masaibu ma family nũ. Nũndũ wa kwĩtha ithyonthe tiketha ti kĩpaombele. Na ĩndĩ ũkesa ĩthĩa na ĩndĩ twĩnengana option ya ngingo na mũtwe. Still, tiendee na kwĩtha tina mathĩna maingĩ kĩla ĩvindanĩ. Kũkya, kwĩkala, kũamũka. Titha mathĩna aya tũendee ona kũweta. Ũndũ wa kwĩtha ve mũndũ ũmwe ũtenda kwĩsa nthĩnĩ wa position ĩla yake. Ve ũmwe ũkwenda ũthi position ĩla ĩte yake, ũũ ũngĩ nake nũkũemea ĩla yake. Yes. Kana oyu na ĩndĩ nũkũema ũtheeumya ĩla yake, atie mũndũ ĩla yake. So, syĩndũ isu syonthe ũtĩthĩa na ĩndĩ ikwetwa kimakimanganwa, kimanganwa, at long last wĩsaa kwĩw'a ĩ, too nĩũtiie mũsyĩ. Too nĩũtiie mũsyĩ. Kethĩa simu wĩtwa kethĩa na ĩndĩ mũndũ ũmwe ũkona athama akaw'a na ũtiie nyũmba. Na ĩkũthũka athi kwambĩĩa maisha make vandũ vangĩ. So rĩngĩ nanengawa nĩ jamaa ũngĩ wa Kĩtui. Very, very touching. Avikie vandũ mwana ũsu amekĩla yĩtawa hard decision. Na atia mũka, na amũtia na syana, na atia ngalĩ, na amũnenga kĩvunguo. Mwana alikalikanga. Athi kwambĩĩa new life. Amatie vyũ. Amatie vyũ. Athi kwambĩĩa new life. Athi Malindi. Athi ũkomaa floornĩ. Anaĩ na nyũmba yake, na ena syĩndũ syake. Na ambĩĩa maisha angĩ. Why the reason? Kĩla kyavenile nthĩnĩ wa family, kĩla kya cause nĩ kĩveti kyake. Ĩla wambeleisye, nethukisye nethĩa nĩkyandisaafĩaa. Nũndũ ve yĩko ũtomaikwa nĩ kĩveti. Wena nĩ wa mũnthĩ kĩsito eka nĩsĩla o vandũ. O yu wena nĩ wa mũnthĩ ũkethĩa kĩla kĩveti kyaku. Kĩna loan kyosete ya 5 million. Na ndwĩsĩ. Na ndwĩsĩ. Na loan ĩsu wesa ũsitũka andũ mokĩte kwĩsĩa mbesa. Mokĩte ũtava. Nĩmambĩĩie yu. Nĩmambĩĩie kũtava. Loan ya 5 million ndwĩsĩ yoosiwe nũũ. Ndwĩsĩ yoosangiwe ata. Kwanza syĩndũ imwe syaku ona itheka syĩ kũndũ. Nĩsyosete ta nini? Ĩsyo ngaranda. Ĩyo ta mũndũ wĩkata. Ngalĩ yaku, itheka syaku syĩ kũndũ, mawĩa maku me kũndũ, nĩmo ngaranda. Mwana ũsu ambĩie ekalile nthĩ ta mũndũ. Eeka masavu. Ngalĩ yake, ame value, wethĩa ĩvika 1 million. A value itheka syake ila wĩ nasyo syooka around o one point. Wĩ ũla wĩ naw'o aũnenga o just o ngili maana. Wesa ethĩa eeka masavu ethĩa ena deficit ya million siana ũndũ ũna. Na ethĩa kove ũndũ ũngĩ wĩka. Asa tende kĩla wĩ nakyo atie, na waĩthia akambĩĩa maisha angĩ. Nũkwĩw'a syĩndũ syoka ũsu? Yes, yes. Yes. Ve mwana wa kwĩtwa Theophilus Musyoka. Yes. Ũkwasya Kizito, mwĩna Kaleli mwamũkĩte ata? Twamũkĩte nesa. Akasya, nyie kyakwa, ĩla neethĩie kyendete mĩtandao mbee wa ũndũ kĩmbendete nĩ na syana, now'o twatanĩisye. Yes. Na ũmũnthĩ nĩnamũekeie mĩtandao, mwonaa akĩsunga TikTok. Yu kĩveti kye kya mũndũ. Kya mũndũ kwĩtwa Theophilus Musyoka. Akĩĩ nĩwamũnengie freedom ya kũthi mĩtandaonĩ. Na we oosa syana, endeea kũsũvĩa syana. Oh, na atia mũka. Lakini mũka we amũlekelya mĩtandao. Atwawa nĩ TikTok. Anga mwona akĩsunga TikTok. Nĩ mĩtandao, ĩno eka ngũtavye. Mĩtandao, ani maũndũ ala mena nthĩnĩ wa mĩtandaonĩ nĩ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yĩ maũndũ maingĩ. Tũmekĩte matoasi no kwĩlĩe we nthĩnĩ wa mũtandaonĩ. Ũkesa kwona kĩveti kyaku kĩisunga mũtandaonĩ kĩ kĩthei. Kyumĩtye ngũa, kĩ mũtandaonĩ kĩisunga TikTok. TikTok. Ũkakyona tio kĩ. Yu wĩka ata ta mũndũ yu? Maũndũ nĩ maingĩ. Na nĩsĩthĩawa mũndũ wĩ ndaĩa syake. Exactly. Wĩthĩa yu ve syĩndũ na ũteweza kwĩtĩkĩla syĩkĩka. Na rĩngĩ ti kawaida, na ĩngĩ nĩwĩsĩ andũ nĩme, ona TikTok ti yaku wĩ weka. Ona wauma yĩtie wa andũ. Onete, ona kwa ngelekany'o, ningĩ kwĩ ona andũ ma kanisanĩ kana andũ ma kũndũ kũla ũnengetwe ndaĩa methaa o mĩtandaonĩ. Maikalanga manone mũka mũthonze. Yu ngũkũlya Kizito, andũ mambaa kumanya kĩveti kya mũndũ. Kĩokĩte nguo nesa kĩũnji ũu. No, makakiumania. No makesa kyona kĩ kĩthei. Kĩvatwĩte. Kĩvatwĩte. Kũya mĩtandaonĩ. So, ũvanda valoli kokaiwa. Yes. Ve maũndũ maingĩ vyũ. Ala ĩndĩ metwendee na kũneena. Jo, ũneeni witũ mũthenya wa ũmũnthĩ ũkĩsile nthĩnĩ wa mĩtandao na mĩsyĩ yitũ. Na mĩsyĩ yitũ. Nũndũ kwende kũthi ũkethĩa mĩsyĩ yitũ, kwĩna ala tũtwaĩte iveti digital, kana tũtwaĩte iveti syendete mĩtandao. Ũkethĩa wĩ inya syana wakwa ayuwa, yes, nũendete kwosa tũvideo, akapost Facebook. Ĩĩ, akamba, Isu, isu no content. Akamba ũsũngĩa lĩu. Nĩyetaa mbesa. Of course. Akaũngama akethĩa nĩweka mũsele akanungi na ikunua. Atiya simu. Ama akathingithĩsya. Sasa sya kũsakwa, yũka kya mũtete. Aya akathingithĩsya. Wĩthĩa, yes, we mũndũ ũsu endete syĩndũ sya mũthemba wĩva? Yes. Mũthemba ũsu. Ve ala matũmĩaa mĩtandao nesa, na ve ala matũmĩaa mĩtandao naĩ. Yu katwonya mĩtandao ĩ, ũndũ wauĩa mũsee waku lĩu nesa. Kuma nthĩnĩ wa yĩikonĩ, ũndũ wamba kũua, wamba ũthingĩsya lĩu ũsu nesa vyũ. Na wĩkua wĩmũetea in a mature way. Actually we can, no ti copy. Andũ no makopi. Lakini yu ndũmbĩa kana kĩveti kĩndĩ kyevingĩa karumunĩ, kyaumya ngũa syonthe, kyambĩĩa ũsũnga. Na kĩposti. Na kĩposti, kĩposti. Na kĩlika mũkũlya Akakũlya, "Mnaona huyo ni nani?" Ai. Unataka nicheze ngoma gani? Exactly. Alafu nĩvo ũkwata alimũ. Alimũ yu makwĩ, makwĩ zongola siaka siaka. Makwĩ, kwanza mambo kwĩ zongola wa mwavule. Hizi mbathi nĩ mbingĩ. Ate mbingĩ mũno. Makwĩ yu vaa wasũnga ũsyaĩtye yu. Yu keka wĩsũngĩte ũsyaĩtye. Yu ambĩĩa ka content kau. No yambĩĩa ũsũngĩte ũsyaĩtye, no yĩkona, nona, nona. Spoiling. Yu wĩona mũsee no kwĩsa ũkomana na kĩveti kyake kĩkanie mĩkalĩle ĩsu nthĩnĩ wa mũtandaonĩ meĩkata. Na nĩwĩsĩ kwa andũ me aibu, me andũ me heshima syao, ndaĩa syoo. Ũkethĩa we mũndũ ũsu we akĩtoka kũkilya akasisya maũndũ. Ũkesa ũkwona uma a make decision. Na ĩla nĩ ta mũtumĩa ũsu weta, waĩle kwĩsa kũthi kũndũ kũngĩ. Yes. Nũndũ yu ĩkala ũkethĩa. Yes. Nũndũ yu nĩtũvulanĩte. Generation ĩĩ itũ nĩvulanĩte. Onaku wĩthi ũmantha mũndũ wa kũtwaa. Ĩĩ. Kana wa kũtwawa nĩwe. Ĩkĩthĩa nĩwamantha mũndũ mwĩ nthĩnĩ wa within the same age. Kana gap wa the same. Ĩthĩ gap ti nene mũno. Yes. Nũndũ ive syĩndũ ila andũ aa makwĩtwa Gen Z makwete kwona syĩ nzeo na syĩ na ũtanu. Lakini andũ ala akũũ taitũ, yeah, wĩthĩaa kĩndũ kyu ndũkwona kĩ kyaũ. Kĩ sawa kana wĩ waitũ. Wasya nesa, yu ve mũndũ ũla wĩ 30 age. Yani ana maisha nĩ mwasu. Yes, yes. Na yu actually nanena na mũrembo ũngĩ, namũkũlya, meaning ya kũnyilya ta wĩ mũthei nĩ kyaũ? Ambĩa we ndekĩa ngũa ĩvĩtũkĩte. Ngũetheete ĩtheo wa mau, aesi, ona kũkekwata. Yu ve mũndũ ũkwona kĩndũ kĩ sawa. Aelewa nĩ millennium mesi makakwĩw'ĩa tei. Makakũlya. No kũkĩa kyamu. Ayo nĩ ya mũndũ wa Masakũ, atuĩkĩte waĩkĩte mũgongo wazi. Na kafuleya. Na nĩwe kũthithĩte. Na nĩwe kũthithĩte. So, yes. Ve maũndũ maingĩ mũno vyũ, na nĩyo twendee na kwosa woni wa mwĩthukĩĩsya. Yes, yes. Vamwe na mũsyaĩĩsya witũ tũmanye yo. Ĩla kwĩsoka kwalika mĩsyĩ na maũndũ ma mĩtandao. Yes. Aĩ, twaĩlĩte kwando, kana twaĩlĩte kwando maũndũ ata. Nũndũ maũndũ aa maendee kwĩthĩa mekw'o. Yes. Mĩtandao yaendee kwĩthĩa ĩkw'o. Na ĩla tũweta maũndũ makonetye generally. Yes. Maũndũ makonetye kũla kũthi kũu mĩtandaonĩ, na kũla kũthi kũu syathĩnĩ. Ĩsi mbingĩ kwetya wĩthĩa si advertise waku mĩtandaonĩ. Yeah. Ve kĩngĩ nĩwe kĩkwĩtwa summer tides. Andũ makwetya kũthi kũya Mombasa, kũndũ makathi kũya ũkanganĩ, kũtuvĩa, kũthambĩa. Wĩthĩa mũndũ ũsu, percentage nene ya mũndũ ũla ũkie na mũndũ ũte wake. Yes. Nũkwona? So, wĩthĩa ve na syĩndũ mbingĩ mũno ikwete kwĩkĩka na ikwete kwa advertise wa kũu mĩtandaonĩ. Kĩwa kĩveti kĩkwĩa, ndũthũkũmaa Masakũ kana Ilovi. Ĩĩ. Kakwĩa, twĩna kyathĩ tũthi. Twĩna ngone mwaitũ. Wĩsa kwona visa. Eve research. Ekuya Mombasa. Ekuya Mombasani. Na nĩ waku. Na nũtiie syana. Na nũtiie syana mũsyĩ, avata yendie ngone mwaitũ. Nũkwĩtisye mbesa wamũtũmĩa. We nĩwendie. Nũndũ wa kwĩthĩa mĩtandao yũkie. Yes. Na ĩna influence. Influence. Connection. Yani, ĩ connection. Yani, sya kĩmĩtandao. Ũkwete kwĩthĩa na ti lazima mũkethĩa mwĩsene nĩ kana wĩthĩe nĩmũneenany'a. We ũmanai. Andũ in nowadays me strike a deal nthĩnĩ wa social network. Yes. Yani, ũkethĩa mũndũ Ilovi, mũyaonana, mũkaneena, mũkaneena. Yes. Kĩla kĩndũ kyonthe mũkamina. Na mũikomana. Kĩndũ kyonthe mĩtandaonĩ. Kabisa. Ngasaini, ethĩa nĩ document ngũsaini. Kabisa. Na ngĩmũtũmĩa mbesa. Na akĩdeliver. Aideliver. Yes. Ishe maneno. Syĩndũ silĩ sawa sawa na ĩndĩ asu nĩ maũndũ amwe ala maendeeye nthĩnĩ wa mĩtandaonĩ yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na famĩlĩnĩ sitũ. Na research nĩneekie kate kanene mũno nĩneethĩie atĩlĩlĩ. Isi ndeto sya Gen Z. Iye match na ma Gen Z enzao. Oh, menda ama kwĩtwa millennials. Menda millennium. Actually, menda millennials kwambata u. Menda u, menda u. Mo actually, asia Gen Z mwenzangu anipeleke wapi? Hawezi pay bills. Menda experience. Hawezi pay bills. Enda experience ya life. Ya kĩla kĩndũ kyonthe. Ya maisha. Ĩndĩ twenda kũminũkĩlya, ĩndĩ twenda kũminũkĩlya. Yeah. Twendee na kũlilikany'a andũ ma ngalĩko sya kũya Matũngũlũ North. Ĩsu nĩ Matũngũlũ ya ĩũlũ. Yes, mũthenya wa ũmũnthĩ, gavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ethĩa ĩndĩ akĩtindany'a nenyu. Yes. Ethĩa okĩte kũthũima mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo. Ala ĩndĩ ũkwĩthĩa okĩte ũkwambĩĩa vaya Mainda andũ, ũla ũkwĩthĩa sisya kana ĩka inspection, yes, ya culvert siendee na kwĩkĩwa vu. Na ĩndĩ auma vu, nĩ vaya vetawa Kanyata sub location. All right. Nĩkw'o kwĩthĩwa e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩndĩ auma ku akĩthi kũndũ kwĩtawa kwa metho. Ve silanga wĩ vu, mũng'eto wĩ vu. Asu no monie ũmũnthĩ kwa metho. Yes, yes. Vandũ vetawa Uamani sub location, nĩvo kwĩthĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ethi kuya lelũnĩ, kũsisya lelũ wa Ndonyo Sabuk, kũthi kũndũ kwĩtawa Mĩthinĩ. Mĩthinĩ. Wendee na kwĩkwa grading na maraming, kana kwĩkĩwa maram. Kũu nĩ ngalĩko sya Kiboko sub location. Yes, kũu nĩ Kiboko sub location. Yes, na mũthya na ĩndĩ main rally. Yeah, kũmanya na ene nthĩ, anene namo, tondũ tũnakũtavisye kĩla ĩvinda yonthe, athi kĩla vandũ, endaa kũneena namo, kũĩkĩĩthya nĩwamakũlya kana ve kĩndũ kĩngĩ ũtekĩte, nĩ kana wĩthĩe nĩweka ata, nĩweeka kũu. Ĩndĩ komanĩ na gavana wa kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti kũya Oldonyo Sabuk, masaa angĩ, ĩndĩ ambĩĩa mwendo wa saa 3 sya kĩokonĩ, yes, avaya Mainda andũ, vala ũkwĩthĩa akĩsisya kana akĩthũĩma culvert isu siendee na kwakwa, vau vandũ vetawa Mainda andũ, vau nthĩnĩ wa Kanyata sub location. Thank you, na ĩndĩ asante sana mwezi wa wando wa kũtambania naitũ na kũtwĩthukĩĩsya kũtũnenga matũ maku. Na ĩndĩ up next, ĩndĩ nĩ vilingi wa maũvoo. Mwendo wa saa 2 sya kĩokonĩ. Yes. Ĩndĩ twĩthĩa twĩkũtũnga ngalĩko ĩngĩ ya Mũtongoi TV, nĩ kana ũkwatĩanĩe nake Betty Mwania, nthĩnĩ wa ũendesya wa kĩlungu kya Amũka, nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV. Ngalĩko ĩno ya Salukya na Mũtongoi, ndataka kũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩa nĩwethĩwa naitũ. Yes. Tũtũnga mũvea nũndũ wa mawoni maku, na nĩtũmanenga ndaĩa. All right, thank you. Sawa sawa, na ĩndĩ vilingi wa maũvoo. Ũtanu wa ngoo.